Jadi kali ini kalian kenapa kita pakai masker? Kenapa? Karena kita pengen bikin tutup mata challenge tutup mata buat slime. Ya, yuk kita sebutin bahan-bahannya. Slime egg, citra, bedak, lem, oke, sama glue dan hiasannya ini ada punyanya si Amanda. Dan ada sabun. Oh, ada. Yuk kita taruh di depan semua ya. Jadi kalau maaf kalau nutupin kalian. Ininya nggak kelihatan apa? Yuk kita kasih dulu. Ini taruh dulu. Ini bakal kita pakai sedikit. Taruh kalau ini habis ya. Kita pakai sedikit aja. Ini di agak sini. Ini ada ini. Ini ada semua. Yuk pengaduk. Tapi yuk kita juga harus nyari gitu. Jadi kita lempar-lempar. Sebelumnya taruh. Siap. Ininya kita taruh sini. Ini jangan kesini semua. Ya agak ke tengah dikit ya. Sorry kita belum beresin. Ininya nggak usah nih Sya. Gak usah semuanya. Oke. Sebelum kalian nonton video ini jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, langsung aja. Subscribe itu gratis loh guys. Oke. Ya, sebelum mulai kita harus ini ditaruh situ. Kena kamu mana man? Apanya? Sini. Yuk, kita jangan ke pinggiran semua. Ntar aku nanti sisa. Yuk. Tuh, 2, 3 air kita tutupin nanti kita. Dah, yuk. Kita pakai ini lem yang baru yang lama tuh. Wah, coba ini aja dah. Gak apa-apa ini. Ya sudah, itu kan punya kamu. Jadi kenapa kamu nggak pakai? Ya gantian dong. Kamu pakai ya? Pakai. Aku pakai yang munyung. Karet. Hahaha, ini takaran seberapa? Ih sedikit banget. Ini bau. Aku mau pakai. Mana tadi yang kamu pakai? Belum, aku belum. Mana itu? Aduh, saya belum selesai lagi. Di situ kita aduk lagi. Kamu udah masih lem cair? Udah. Aku tapi nggak tahu takarannya berapa kayaknya. Habis cu. Hah? Habis. Kayaknya takarannya. Iya. Ini habis. Ini enggak, woi, gue nggak bisa nafas. Ini soalnya ringan banget. Yo, tisu dong Misha. Minta lem. No, punya aku habis. Mahal tahu itu guys. Alah, 4.000. Alah, ini juga punya aku lagi. Gue punya siapa? Punya kamu. Terus aku mau ngasih Citra. Mana sih Citra ini? Weh, ini gimana saya mau pakai ini yang jadi tutup? Oh, ini apa sih? Iko lembek-lembek ini. Oh, ini Citra guys. Citra kasih. Mesya ini tutup dalamnya aku copotin ya. Jadi sisa langsung ini doang. Iya.
inilah, ntar aja tutupnya yang bener. Iya. Kok nggak bisa man? Apanya? Citranya? Nggak tahu. Kekentut. Udah kayaknya. Dari tampang lo udah mencurigakan lo mau macam-macam ya di sekolah gue. Ya kagak, saya cuma jemput keponakan saya. Mana sih mana? Aku kan pengen banyakin body biar suami banyak lah. Soalnya yang bodinya habis. Ya. Tapi masalahnya aku ada yang pulang. Apa? Lemeng tadi. Ini aku belum ngambil masuk ke ayah apa ini lagi. Terus aku mau malah ya sabun ini ya sabun tadi juga kamu juga pakai hand body bedak. Ya guys, kita memang sering berantem gara-gara perhitungan ya kan Nesya? Tapi nanti kalau habis minta ya boleh gak ya? Kayak kamu nggak pakai hand body, bedak, sabun, lem, belum aku aja, padahal dia juga sendiri make. Kamu tapi udah perhitungan banget sumpah sama aku, padahal aku cuma pakai lem doang, dia udah pakai banyak, pakai sabun, hand body, bedak, gom. Wah pasti kalau tutup mata gini mah curang guys. Paling dia ngeliat si Mandan. Aku nggak ngeliat. And kita terakhir ngasih. Ih kok kamu masih banyak sih? Kamu nggak apa-apa kan? Sabun lagi dimainin cewek. Bobby itu gunanya ya dah. Oh enggak, ini mah sedikit doang. Sudah belum bisa terima keadaan. Iya sayang. Tapi ngerti kok. Sekarang kita pulang ya. Tapi terus kita kasih selesai. Tunggu. Kamu yang bawa kabur cinta kan? Iya kan? Bukan deh, bukan. Justru kalian udah nolongin cinta. Maksudnya? Rangga dan orang tuanya yang udah rawat cinta selama ini Pi. Dan Rangga juga yang nyuruh cinta buat nemuin papi biar cinta pulang ke rumah. Kenalin dong. Ya. Hanya. Iya. Oh, saya. Ini kayaknya aku udah jadi deh. Pegang aja. Nah, terima kasih ya Rangga ya. Tapi nggak tahu ini udah Jagain cinta. Terima kasih. udah rata apa Saya belum. akan jaga cinta dengan baik-baik. Soalnya ngacak-ngacak guys. Yuk, kita pulang yuk. Sama-sama cinta. Cinta masuk nak. Lagi. Bos. Gue punya kabar bagus bos. Ternyata saya belum mereka bos. Lu gimana sih berdua? Jadi yang benar yang mana? Lu bilang kabar bagus. Itu mah bukan kabar bagus. Bos tenang aja bos. Sampai di samping mobil bos. Tahu? Lu lihat? Iya lu kenapa? Bilang bilang sih. Ngobrol aja terus. Kejar, temuin. Iya bos. Sekarang coba tanggal. Citra mana sih? Ini mobilnya. Citra kasih. Itu kayaknya. Ya terus lu diam aja yang lu kejar dong. Iya bos. Ada motor lu bos. Cepat. Gila
Dan aku nggak tahu kayaknya ini cocok adit deh. Jadi aku keras banget. Terlalu banyak slime egg nih kayaknya. Iya. Kenapa kamu lihat saya? Ada apa Kamu sih? bingung antara rambut sama bulu ayam? Hah? Jadi masuk belajar. Ntar ujian kamu nggak bisa loh. Kenapa dia ada di sini ya? Karena mereka tahu kalau saya sama Cinta di sini. Tapi tunggu deh. Apakah kamu dia bersinar seperti batu merah? Waktu itu kan batu meteor. Tapi ingat, kamu harus kembalikan batu itu sebelum ada yang hilang. Oke, aku udah selesai boleh buka mata gak? Belum. Tunggu aku selesai juga lah. Cinta, kamu harus berhati-hati. Orang jahat yang waktu itu nyulik kamu, mereka sekarang ada di sekolah. Mereka ada di sini karena Dah, batu itu. 1, 2, 3. Saya harus bisa. Oh my god. Ih, tadi bukan aku lagi ngasih Nggak seharusnya sama dia. di luar. Apa lagi sih mereka? Nanda, kamu baik-baik aja kan? Kamu nggak boleh nikah. Nanti ya, Kamu dikit lagi. tunggu dulu. Iya. Maksudnya batu meteor? Guys. Bakal jelasin ke kamu, Cinta. Pokoknya masih hati-hati ya. Kabarin gue terus. Saya bakal langsung ke rumah Oke, kamu sudah. setelah dapat batu meteor itu, Kita Cinta. campur dengan Mau gue ikut lo aja ya? Supaya gue bisa bantu dong. and ronde 2. Ini kan kamu jadi kerja. Bentar lah. Aku tutup mata ya guys. Yang udah selesai boleh Bisa dicampur. pintu itu nih. Ya ampun guys, kita tuh berantakan betul. Kenapa kamu? Bisa. Kenapa sih? Tetap bisa. Enggak, Ki. Cinta cuma lagi kepikiran sama Raya aja. Mikirin Rangga Tetap nih. bisa. Cie. Sabar, aku belum Rangga itu cuy. Sebenarnya cuma temen doang, lanjut nih. So, jadi punya aku tuh jadi enak banget. Kamu pacaran dulu sama apa sih? Yang penting kamu harus jujur sama papi, nggak boleh ditutupin. Iya, Pi. Cinta bakalan jujur ke papi. Dan gak ada yang bisa ditutupin. Jadi Aku pengen pakai glitter. Ya, Mori tadi aku ngasih ke sini kayaknya enggak. Kok berantakan lagi lemnya. Ya ampun, punyaku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbok, lihatin Mbok. Ada siapa nih? Kamu hasilnya udah digabung duluan. Ya, dia hasilnya udah digabung duluan. So, punya aku tuh agak-agak ya guys. Kan aku bilang agak agak-agak lengket gitu guys. Jadi ya, Khawatir lagi. Mbok bikin apa sekarang? Bikin scramble apa omelet? Kasih kecap parut, terus minumnya fresh milk. Iya Mbok. Bobo. Apa hasil enak? Ya, kamu udah digabung duluan sih, hasil jangan. Kan kita belum selesai. Putri pergi. biarin aja. Oke, lanjut. Oke guys, jangan lupa like. Kita dulu orang ronde 2 juga belum kuliah. Cepetan. Tadi udah aku rapiin ini. Biarin aja mami pergi. Jangan sedih ya. Apapun yang terjadi, Cinta gak akan ninggalin papi. Cepet. Aku pengen kasih dulu. Non Sewu Ndoro, ada tamu menunggu Ndoro, katanya dari bank. Dari hasil slime aku, Cinta, kamu di kamar ya? Gak mau. aku pengen kasih glitter. Saya temenin papi lo, kenapa? Papi
di sini. Mau apa tuh bang sih? Warna biru ya. Tapi itu masih silaturahmi biasa. Niko, kamu mau tinggal di kamar? Oh, jangan gitu, jangan miringin, lurusin. Selamat siapa? Siap. Pak Hendy, saya terpaksa menahan rumah ini dan semua anak Bapak sudah. Pak, silakan Bapak ambil semua aset saya, Pak. Tapi saya mohon, rumah ini jangan. Tidak bisa. Ini sudah perintah dari atas Bapak. Pak, kalau rumah ini juga disita, Pak, saya dan anak saya tinggal di mana? Itu bukan urusan saya, Pak. Ini peraturan dari Bapak. Aku dikasih 20.000 juta. Jadi, Yo, baru. Tapi ada masalah uang. Saya beri kesempatan 1 bulan. Kalau tidak, Bapak segera tinggalkan. Yo. Kalau begitu, Oke guys, jangan lupa like. Belum. sip. Ah, jelas. Oke guys, sekarang belum dulu. Foto. Tadi kita sedikit berdebat. Oke. Kita sedikit berdebat ya, gak apa-apa lah sedikit berdebat. Namanya juga penutup mata aku tuh di mana? Tanggap bersosialisasi, tidak punya rasa peduli. Dukung ia tubuh bebas, beda Golden Braid. Kopi sudah oke lah. Ya kita mulai. 1, 2, 3. Pertama tuh Ayo kita mulai. pertama mana sih itu? Warna ini. Oke guys, jadi kita tuh bikin, oh my god, kayaknya kebanyakan guys. Terus kita guys, aku lupa kasih Wah, kita sama ya cuci badan sayur pakai Mamalan. Sekarang Mamalan ada yang baru. Mamalan higienis dengan mineral soap. Setetes aja mineral soap dan formula bioguard yang tidak kotoran dan hilangkan bakteri. Lihat bedanya. Pokoknya buah, sayur, piring, cucinya pakai Mamalan. kok wangi berak sih? Higienis dengan mineral soap. Aku pakai bedak. awalnya tandingan, ujungnya gebetan. Modus nanya Cid, biar bisa lanjut chat. Good game sampai good morning, kenapa enggak? Lakukan semuanya dengan awesome. Kita aduh. Tenar dari Daya, lembut dan wanginya membuat Aduh, sampai rata ya guys. mereka juga suka Sampai semuanya. semua Aduh. lembut dan wangi yang selalu dinanti. Sekarang kita pakai yang bagaimana? Tuang bersegar selalu memanjakan muda. Sajikan bahagia. Apa tuh yang jatuh? Suasana ini sedap Tadi apa tuh yang jatuh? dengan Harimau dari Nestle. Rasuin Softener Coffee Care dengan teknologi anti bau mengawet bau sedap di setiap aktivitas. Dapat selalu menghasilkan 2 kali lebih lembut. Softener Coffee Care lembut berhari-hari. Ini aku mau buat ori.
Kalahkan bos Trevor dan coba stage baru yang lebih menantang di Ikora. Download dan mainkan. Meski rumah bersih, belum tentu bebas kuman. Kuman ada di mana-mana. Nuvo Family Body Wash mengandung Protection Plus yang bantu kurangi kuman dan bakteri saat mandi dan terus melindungi. Nuvo Family Body Wash. Mana sih ini bedak? Kuman pergi. Keluarga Terus aku mau pakai Bedak mana sih? Aduh. hadapi semua momen penting. Momen kerja lembur, liburan, momen bareng keluarga. Imbus, suplemen daya tahan tubuh dengan penjualan nomor 1 di Indonesia. Aduh, mana sih bedaknya? Ah, ini. Softlink Softener Complete Care dengan teknologi anti bau melawan semua bau tak sedap di setiap aktivitas. Double soft formulanya ekstra 2 kali demi terus aku mau Hand body. Wingscan. Kopi. Beli paket Top Kopi Susu, Top Kopi Mocha, atau Top Kopi Susu Kental Kembali. Bukan hadiah langsung 8 motor sport, 10 motor Neti, 120 RCTV, dan miliaran hadiah lainnya. Yuk makan buah, kita dulu ya. Wah, kita sampai cuci badan sayur pakai mama lain. Sekarang mama kan ada yang baru. Mama lain higienis mineral soap. Setes aja mineral soap dan formula bioguard yang menambahkan pestisida, kotoran, dan hilangkan bakteri. Lihat bedanya. Pokoknya Aku belum jadi nih, aku masih belum ngasih slime egg loh, Nasya. Kamu tungguin aku ya. nggak mau. Iya, aku kan belum buka mata. Di jangan mah kalau udah harus buka mata gitu. nutrisi dan merawat kekuatan helai rambut. Rambut tetap kuat setiap hari. Serasa Hair Fall Treatment BJS Serum. Shampoo biasa. Next. Itu kalau saya kita sekarang ke mana kayak kemudian gitu. Setiap anak lahir dengan berbagai potensi. Jika terus belajar, Wah, dia bisa jadi hebat. Berikan nutrisi Oke, selesai. belum. Enggak aku dan inspirasi. dah. Tuh ada juga. Untuk dukung kemampuan belajarnya yang terus berkembang. Dari belajar jadi hebat. Baru S26 Rektorbook. Terik matahari dan polusi penyebab kulit kusam dan Udah, kering. aku udah selesai. Baru, Marina UV White and Collagen Asta. Diperkaya Hah? dengan Kok bisa merah? kolagen, Bisa merah sih dan ini. garam merah, antioksidan yang bekerja Aku udah jadi, aku udah. Dari jantung aku juga nggak tahu. kulit cerah dan Tiba-tiba kenyal. Oh, Manis dan terlalu. terlindungi. Oke, jadi aku nggak mau dicampur. White and Collagen Asta. Baru solusi nomor Eh, 1 campur di apa? Indonesia. Campur aja lah. Ya, warna ungu dong. Jadi, Oke, sekarang Semua pasti yang bisa. musil ah. Asal dukungannya lengkap. SGM Explore 1 Plus Komplit Nutri dengan minyak ikan, omega 3 dan nutrisi penting lainnya. Ayo dukung 5 potensi prestasi. SGM Explore, susu pilihan muda nomor 1. Sekarang Manda lagi. Aku yang tutup mata dan dia juga tutup. Sekarang kita tutup mata dua-duanya ya guys. Ya. ya. Oke, ayo cepet. Pasti orang tua datang, baru kita pergi. Oke, udah. Cepat. Oke, Bu.
Kayaknya body lotion nggak usah deh. Oke, body lotion nggak usah. Nih guys, karena oke, cepet. Ini kalian semua denger ya, aku bikin ASMR. Ya kan? Oke. Tuang tisu dong, aku butuh buat ngelap ini kan aku kamu enak. jendela tempat jiwa ingat bertemu. Oh, udah penuh guys. Oke. Ya sekarang part 3. Di kamu kan kita tutup mata berdua, ya kan? Oke. Cepat. Ntar ya guys, aku ada pengen ngomongin episode tentang Nan harus sabar. Serahkan semuanya sama Gusti Allah, Nan. Tidak mau banyak masalah yang terjadi dalam hidup cintamu. Iya, nanti sore aja ya. Oke guys, kalian juga jangan lupa ntar kita habis ini juga pengen bikin random dance K-pop challenge. Oke? Enggak oke. Dia takut sebenarnya sih. Ya sudah ya, gak apa-apa. Ayo cepetan. Aduh, saya kehilangan jejak Adin. Gimana kalian? Cepet. Oke, yuk 1, 2, 3. Itu masih kelihatan. Jadi gak kelihatan. Kamu ngintip ya? Kenapa? Enggak. Kamu sampai bisa nggak? Saya mau pergi. Tapi bulan menghalangi saya, Pak. Ya sampai-sampai dia serempet, Pak. Ini ya, oke lem kamu. Enggak. Aku lagi. Emangnya kamu pergi kemana sih? Sampai buru-buru. Ih, oi, tahan dulu, aku cuma aku masih. Udah kayak gini, Pak. Tuh kan aku masih kemana? Ini kayaknya belum dibuka deh. Coba dulu. Udah. Belum. Coba deh buka dulu. Nah, kayaknya. Iya ya. Pak, Bulan sekarang udah sadar. Sekarang saya harus pergi, Pak. Pasti Rangga mau ketemu Cinta. Gak boleh tuh dia. Bulan, kamu nggak apa-apa. Sepertinya bapak aku kan. Jangan. Kok sekarang lagi sih, Pak? Kamu harus tetap di sini. Karena kamu harus tanggung jawab. Gitu bang, pengaduk aku mana? Mana sih ini kayaknya? Bukan deh, ini punya aku. Ini kayaknya deh. Oh iya, masih. Iya. Tang. Mana sini? Ini. Ini kayaknya bukan punya aku deh. Punya kamu ini. Udah nggak apa-apa, Nggak buka mau aja. punya aku. Sama Nah, Dorothy. terus kasihan kamu habis mana? Iya kan? Ini. Berarti kalau mau marah, keluar minyak jadi monyet. Nah sekarang mau udah cantik lagi karena sudah Mana sih bedak? kayaknya ini udah makan. Lihat aku marah.
aku berubah jadi monyet. Dan sekarang berubah lagi, Mak. Berarti kan nggak boleh marah tadi. Iya, Mbak. Berarti aku nggak boleh marah ya, Mbak. Si Mbak mau keluar kayak gini. Bulan, kamu tahu kan? Bentar lagi kita Yuk. Udah aku sakit telepon aja ya. Gimana? cinta. Aku mau cerita. Aku tahu apa yang bikin aku berubah jadi monyet. Aku Iya. yakin ini juga berlaku buat kamu. Aku tahu kenapa kamu berubah jadi serigala. Aku berubah jadi monyet kalau aku marah-marah. Dan pasti kamu juga kan? Coba deh kamu lihat ini. Iya, Cin. Saya marah banget waktu kamu diculik. Saya nggak sadar kalau saya Au. berubah jadi segala. Michelle, kamu tahu Sonic di mana? Nggak tahu. Tapi saya udah tahu kalau saya bakal berubah jadi segala kalau saya lagi marah. Kamu nggak ngasih tahu aku sih? Ya mana saya tahu kalau kamu nggak tahu. Ih, rese deh. Saya juga nggak tahu kalau ini berlaku untuk kamu cinta. Itu sama aku, Manda. Aku nyari itu Sonic. Tahu. Aku juga lagi nyari nih. Erika, kamu juga sih ya? Mana sih? Bisa kamu nyari apaan sih kok tangan kamu deket aku? Itu aku lagi nyari apa sih? Slime egg apa gitu. Soalnya nggak ada. Makanya aku nyari deket kamu. Nggak ada, kemana ya, Man? Ini dia aku ketemu. Mana? Tolong dong. Tuh, nih aku gituin nih untuk kamu nih. Ya udah. Kasih. Ya, Sama. kayaknya saya nggak ada deh. Oh, tuh. Lo mau macam-macam selang gue ya? Tolong dong lagi tangan aku udah Keponakan saya. Yang tadi di sekolah anak saya bukan yang weputan Indonesia. Apa? Kasih Sonic. Oke. Jadi tadi saya Makasih. ke sekolah untuk jemput anak saya. Iya, ada perlu Ya. apa ya kemarin? Kasih. Saya itu Sama. kesini mau ketemu sama anak bapak. Jijik banget aku kayak gini ya. Ketemu cinta. Iya, mau ketemu nak cinta, Pak. Iya, bapak ini siapa? Oh, saya ini adalah bapaknya temannya cinta. Temannya cinta. Yang ada Ya, coba sebentar yang mana teman cinta tuh banyak pak? Iya, iya. Yang cowok yang sering sama cinta. Oh, yang tadi sama cinta itu ya si Rangga. Iya, betul. Perkenalkan, Pak. Saya Kartin, bapaknya Rangga. Wah, terima kasih pak. Terima kasih. Cinta, Iya, Pi. itu ada papanya Rangga datang ketemu kamu. Bapaknya Rangga. Pak Kardiman, Pi. Kardiman. Bukan namanya Pak Kardiman, namanya Kartin. Aku udah selesai. Aku lupa mata. Tuh. Aku juga udah. Oke, kita buka. Ikut kamu cantik ya. Tuh, Pi. Semua bos. Semua bos. Kita cuma berdua. Ini rumah gede banget bos. Mana cukup kalau cuma kita. Gimana sih bos? Udah, jaga pintu sini aja. Awas sampai lolos. Kamu kenapa sayang? Kok nggak ngomong dia? Aneh, Pi. tadi katanya ngomong lagi. Iya Aku kan? jadi Kan badannya kriket kok Doro. Oke guys, sampai sini dulu ya. Jangan lupa like, Tuh. Dia juga sih kalau jangan lupa like Komen. and subscribe. Bye bye. Mwah.